Ini orang apa lagunya ya? Ngapa? Silat-silat tapi jangan begini caranya dong. Lah biarin gue semuanya deh. Abang silat pintar sama silat. Ngalah-ngalahin abang. Tapi silat dia bener kalau begitu. Silat siapa yang ngajarin? Apa? Apa ya? Mau nanya sama lu. Silat-silat jangan begitu dong. Lah biarin lu ngapa? Kalau silat kayak bang silat no. Mukul ya mukul. Tangkis ya tangkis. Lah abang melawan. Ibunya ngedek ya? Gua lagi megang mic ribet. Bang Silat. Bang Silat ada yang begitu pakai belakang. Kagak ada. Itu mencup. Nah, tapi tadi gua lihatnya di sini pada mencup agak begitu silatnya. Emang begitu. Ah, enggak ada blekok di ujung begitu. Wah, lu nya aja tidak merespon pandangan aku. Apa? Melihat dong apa yang aku lakukan. Itu tadi silatnya kagak begitu, Bang. Emang siapa gimana? Silat pukul ya pukul, tangkis ya tangkis. Lah itu gua tadi. Nah, tapi abang pukul mah bener. Tapi silat itu untuk apa? Ah, buat bela diri. Buat bela diri, tapi lawan gua siapa? Eh, siapa? Bukan preman, Eh, siapa? janda pirang. Ih, janda pirang. Lah ini apa? Belum tahu loh. Belum. Nah, makanya belajar. Lah belajar dulu janda pirang kayak dipelajarin. Ini yang lagunya. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Engkau tunggangi. Emang ditunggangi kuda? Tapi kurang senangi. Lagunya mah bukannya tunggangi. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Tuan senangi. Nah itu. Kuda yang putih di dalam kandang. Betul. Janda mana? Janda mana yang kutunggangi? Tunggangin janda. Kenapa? Eh, orangnya. Hah? Yang nunggangin bener kuda mah bener. Tapi janda jangan lu tunggangin sembarangan. Eh, terus jadi diapain? Apaan? Lu apa baru tunggangin lu? Lagunya, men. Janda yang mana? Janda yang mana? Tuan senangi. Iya, abis disenangi, gak ketunggangi. Janda yang putih di dalam kandang. Eh, masa lu janda di dalam kandang? Ya bagian janda-janda gua apa janda lu? Ya bagian janda lu kayak ilok di dalam kandang terus lu kasih rumput ke janda. Ya orang janda lu Lu sapi. lu sobat lu ngerti gak tau janda lu? Janda dia gak punya laki. Ya, lu tahu ciri-ciri janda? Ciri-ciri janda yang surat nikahnya udah kebelah dua. Oh, salah. Lah, emang apa? Ciri-cirinya janda, perawan sama nenek-nenek itu beda. Wah, ilok janda sama nenek-nenek ada bedanya. Itu dari cara megang mic. Asal tahu, Gua, sobat paham, kalau perawan megang micnya beda. gimana? Nih, perawan megang mic ini. Tuh. Itu perawan itu. Iya, karena apa? Masih takut. Itu kayak yang Jember itu. Lah iya masih takut namanya perawan. Eh, itu perawan begitu megang Iya, mic. megang mic tuh. Oh, kalau janda? Tuh, karena udah terbiasa digenggam. Sigap ya kalau Wah, janda. tapi janda kalau janda udah ngeliat begini, genggam baik. Itu janda itu. Iya. Kalau nenek-nenek, Nenek-nenek udah awang. Nenek-nenek udah awang. Iya dong, nenek-nenek awang sampai lemas begitu. Itu dari mic, megang mic. Itu dari megang mic. Beda lagi dari cara kencingnya. Tuh lalu sobat tahu, Wah, masa perawan janda sama nenek-nenek bisa dibedain dari kencing? deh emang beda. Bedanya di mana? Dari kencingnya perawan. Perawan kencingnya bagaimana? Kalau perawan masih rapat, belum dia apain, masih segel. Eh, Tuh, kencingnya kencingnya beda. gimana? Namanya perawan kebelet kencing, nonton topeng. Aduh, pengen kencing ini, pengen kencing ini. Datang aja ke sumur, kucuk, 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 kucuk. Dia nongkrong, begitu kencing aja, seprit. Tuh, masih rapat, Itu kencing perawan seprit. seprit, masih rapat. Lah, nah nih. Hah? Tadi dia minum seprit. Iya kencing perawan minum. Itu kencing perawan. Kalau kencing perawan begitu, kalau kencing janda Beda lagi. nonton topeng. Iya. Iya, kebelet kencing. Pengen kencing. Namanya siapa? Namanya Omah. Iya, Omah, Omah. Mau kemana lu buru-buru? Gue pengen kencing. Aduh, gimana ini? Dulu, dulu, dulu. Hah? Ilok janda jalannya begitu lebar, Bang. Namanya janda. Lu, Omah, kencing ini gimana? Ada WC, kencing aja dia. Begitu nongkrongnya, Coca-Cola. Iya lo kencing janda Coca-Cola. Iya. Namanya.